ámbitu ba reforma husi lei númeru 34/2017, i ita halo mudansa ba lei ne'e, muda ba dia, no, 83/2023. 23. 23, 23, konvida ita-boot sira para atu bele sosializa lei ne'e ba ita-boot sira, i kompeténsia tomak mós lei ne'e parte sala, lisensiamentu setoriál sei konfirma fali ba nivel ministeriál tomak. Tanba ne'e mak ohin dadeer ita hasoru malu ne'e, dala ida tan husu deskulpa tanba tarde uitoan, tanba ita hein desizaun mai husi ministru, sé mak atu loke ita-nia abertura sorumutu ohin nian. Maibé tanba ita-nia maka lidera iha altura ne'ebá tinan rua, tinan tolu liubá, lei ne'e konsege aprova, i ohin ita hasoru malu fali ne'e para atu bele sosializasaun lei ne'e la'o, i ita oinsá mak servisu setoriál sira-ne'e bele la'o. Ha'u informa katak lei refere ita aprova, maibé em termos teknikamente, serve ho mekai sei akompaña nafatin para atu bele link ba malu, koordena ba malu, para atu bele fasilita ita-nia setór privadu sira, para atu bele mellora liután birokrasia ne'ebé iha, atu nune'e bele labele difikulta, atu tulun ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku rai-laran. Objetivu lei ne'e ita fó fleksibilidade para atu bele fó fasilidade birokrasia ne'ebé iha. Tanba ne'e mak lei ne'e, husi lei anteriór ne'e númeru 34/2017, i ita halo mudansa ne'ebé mak aprovadu ba lei ne'e mak númeru 83/2022. Maibé iha nia konteúdu laran ne'e, la iha diferensa ida, ita muda de'it item balu ne'ebé maka bele sai formaliza ita para atu servisu hamutuk. I doutora ne'e, para atu bele simu ita-nia kmarin ida-idak nian. Maibé ita la'o hamutuk nafatin, hanesan balkaun úniku nafatin iha serve, maibé ita ida-idak pasiénsia para bele atribui ita-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé iha área ida-idak ninian. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ho permisaun ita-boot sira-nian, autorizasaun ita-boot sira-nian, tanba Exelénsia Ministru la iha, kadeira mamuk hela, ita hotu-hotu husu para atu bele ha'u loke ita-nia sorumutu dadeer ne'e ho di'ak, para atu bele ita diskute, ita fó hanoin ba malu. Maibé ha'u informa katak ami sei akompaña nafatin ho IFC ne'e. IFC, ita sei, depois de lansamentu ida-ne'e, ita sei koordena nafatin para atu bele haree mós liña setoriál sira ne'ebé mak presiza ita-nia ajuda para bele atu reajusta iha lei ne'e nian konteúdu. Dala ida tan, ho ita-boot sira-nia autorizasaun, ita-boot ho Maromak nia tulun, ha'u loke ita-nia sorumutu ne'e di'ak. Obrigadu barak. Ita-boot sira iha kompeténsia boot tebes atu bele deside dehan bele ka labele, para serve bele hasai. Ne'e dekretu-lei atuál. Maibé ho dekretu-lei foun, fó kompeténsia tomak ba ita-boot sira, i serve la halo tan ninia kompeténsia ida hodi emite dokumentu, maibé husi ita-boot sira maka sei emite ita-boot sira-nia dokumentu ba atividade sira ne'ebé presiza lisensa setoriál. Sin, diferensa saida? Agora, ami la dehan ke presiza autorizasaun. Maibé presiza informa de'it, halo deklarasaun ba SERVE. Entaun, regime hanesan ne'e kontinua, não é? Ema sempre tenke bá SERVE atu, la'ós atu husu autorizasaun, maibé atu informa SERVE ke hakarak komesa halo atividade hanesan ne'e. Depois, tal como até aqui, não é? Agora igual. Portanto, o SERVE informa se atividade presiza lisensa ka lae. Pronto, se presiza, entaun SERVE dehan ba ema. Entaun, hakarak husu lisensa? Hakarak. Entaun pronto. Preenxe rekerimentu i komesa prosesu atu husu ba Ministériu Setoriál lisensa. Pronto. Entaun, nisto, regime la muda, assim, la muda muito, não é? Quer dizer, mérito legislar, porquê? Porque até agora nós sabíamos que o baixo risco lalika licença. Pronto, então, agora, com a nova lei, se o Ministério sira komesa hakarak halo lejislasaun no lisensiamentu ou atividades ke tempu uluk konsidera baixo risco, o governo Em princípio, labele aprova tanba atividade hanesan ne'e lalika autorizasaun. Entaun, lalika autorizasaun, lalika lisensa, presiza halo deklarasaun de'it tanba forma hanesan ne'e atu halo liberalização das atividades comerciais, atu fasilita negósiu sira, não é? Então, agora, na produção legislativa dos ministérios, ema tenke haree atividades que to'o agora considera alto risco. Atividades que considera alto risco, sim, iha lakuna, seidauk iha regime de licenciamento, aí os ministérios devem legislar, não é? Pronto. Agora, tudo o que seja baixo risco, lae, lalika lisensa.